FOLKTALE MANIPUR bu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknona khuramjari. Ngasi pujarakliba wari asigi mamingdi PEESHUMLEI. Wangthoi lakpa halakani haina leikai pumba langnei. Handakti Ningthoujam Tombi kabau khongchatta yamna singthanaba luchingba mayamgi manungda lakpa awangthoi khwaidagi makokta leibagum tawi. Masadi yaurakri adubu tonga pauningkholgi lamjelna ningthau lanmigi sagol khongjeldagi yamna hena yangkri Ningthoujam heibagi kabau khongchatgi pauna leibak sara sankri kanana purakpa pauno kana halaklabagi kanadagi tabano haifamdi kanasu khangdabagum tawi kaithil aka akumda wari sanai nga phapam u yanpham khakdri ani tinba ahum tinba naidri maitai ningthauna khawau khaibok lawri thinbina ba leidri Ningthoujam heibana makha taba talaktana ningthi turel turbanda leiba Gautamuni ki leisangda thangna khudam thamnamlaga maitai amata matu namate tana halakli haina wawa lawi land zatkipa angam atho luchingba lanmi pumnamaki imungda harau mathoi kana langnei leikai phana ayambagi mi chatkiba maramna langbada chithiba leikai phana yaudi sagol tongba akhatnaba tatruktagi taduna chatkibani hai sabsaba misingdi kanasu hainati khankriba sing asi mai hauna pharabra yangbada khulai sizinabada amasung lanthong khangbada puthokpa yari haina kaptuna khankraba luchingbadagi lanmi sing phawbagi thagni luchingba lanmi amadi asing arang oikraba sing asigi masagi amamamta oina wari chauna leiraba ngakni akhanaba lanmina akhanaba tanjada Ningthoujam heiba masa yauna haibadi masamakna luchingduna changkhiba lanmi mai pakani haibasi leihauba mi pumnamakna thajannaduna leibani lan ado chatlamdaida luchingba lanmi pumnamak masa imungi mama mapa ahal laman nupi angang marup mapang mari matagi thamoi sokpa yaipa pukmen pangmen taduna wakhal chawna yeknaba ngamgi haina thoknakhibani Ningthaugi luching makhada konungda khongsalakpadusu angakpa saktam ama oiki awubana maduda sonaduna leiki lambi lamsangda yaipa ingit pigadaba mai pakpagi wakhal asa pigadaba athen pot athanba ising patra phajana set charabi masak matau phajabi laisabi tekta kaidabi mauna ha singna athanba chengi isingi patra paiduna mai paglau haina yaipa khongthong thangna inin linhanduna maitai lanmi ki pungning lumhanki lakpa awang thoi pajeng phiral thetpani konungdagi khawau tamna chatpa lambida awang thoigi yumlei ningthauna yaba mawa chatpa matik makun leiba angambagi yum amagi chapsaba magun haptuna mahaki leifam hinkhol thongal semi mapa adu yorakpada Ningthoujam heibana jinglemna haiphet ingthoktuna hai awang thoi lakpagi thongal yorena matang aduda pumnamak punna yenglambadagi khara henna pukning changna amuk gengbagum tawi PEESHUMLEI sahi nauna awang thoi lakpada mayum palakpadagi lakpigi mingthol phangjabani tasengnamak chahi naumanbra haibati maitai nupigi yum panba matamgi oinadi naudrabani awang thoina chahi yamna hanmanbadagi nahana ahanda hongba haibadu thokpani masanasu masagi chahidagi nauna ubani khwaigi mityengda PEESHUMLEI angang oiri nauzari nauna lakpigi phampham phangjaba maraibak phare amaromda maraibak suthire mapazada haibadu oibana nauna lukra oizagadra haibagi akibasu leiri
Masina khwaina khanbibani PEESHUMLEIna khanjabana amani. PEESHUMLEIgi mingsi kanana thonkhibano kananasu chapsana haibati ngamdri. Atubu maming asigi asengba marudi mahaki pisum asini. Pokpudagi thoidok khendok namba kuncheli. Manakta changluba kana amata mahaki naksum mayadagi handokpa ngamdi. Mamitki phajaba hainingai leiti. Amu thoidoklibadi mahaki pisum anisi haifam khangdana phajai. Awuba pumnamak angang asigi pisum asidi angang asigi mita asidi. Asumna sonai. Chapsaba asini kanani haibadi ngamnadri. Imung manung mari mata kanagumba ama angang sigi. Maming atay tholanu si isusi phajamali liem na manghalagumsi. Nungsibi phajabi PEESHUMLEI tholasi haiki. Mahak na uppa haizadringay khara khara kauba haizarakpadani. Maduda kananasu yetkidri. Nungsibi phajabi sakhenbi haiba asangba leiting mayam ado pukningda thamnaraga lengba yadraba PEESHUMLEI haiba ming ado mahaki oizahori. PEESHUMLEI mapasi khwaina chongsana haina khangi. Maming asengba nati maming asengbadi ayambana khangnadabagum tawkhri. Hainabadi konungi loisangdadi mahaki maming Korenjau kawi. Haibadu madu chanadaba ming oikhri. Kananasu mabu Korenjau haina kaunadri tinhadri. Angang ahal khagtana chongsana hairaga khangnakri. Kanagumbanadi maming ase mahaki asengbani so hainai. Mamang magtadi maming ase hakthengnana panba kinai haibagi wari sulai. Adubu pumnamak adu wari warem tari. Ta chongsana khura chongsana itai chongsana ibai chongsana asumna kauri. Kauriba mi aduki chahi amadi lainaba mari matung inna kaunakri. Maram karidagi ming ase Korenjauna phangkhibagi haibadu lapna thiningai nati angang oringaidagi sagoldagi chongthaba laimaidagi sagolda chongthaba uda yalaga achenba sagolda chongthaba sagoldagi sagolda chongba achenba sagoldagi usa natraga lambida laiba awangwada chongduna napa pumnamak asida Korenjaugi lamba laiti. Masapay sarik sarakay sagolga puminarakpagum sagolda mahakna ngamba haiba asi angakpani. Kanada tambagi haiba khangdi. Aduga mahay asi mina mangondagi tambasu wana thui. Sagol lakpa oza singna mabu yamna luna tawi. Aruba mahay pumnamak tambi. Mahaki thoidok hendokpa magun uraga hainay. Oza na tambi bana karata mahakna haizabana ayamba. PEESHUMLEI chongsanagi amata pokjabi machanupini. Masana ke thokchapam thokli. Masak mataw lamchat wahai wata phajabagi mathakta. Awangba phidamda wakhal khanba thabak tawbagi khudamna yombana chongsana wari. Haiba indaba mathong huktabagi warak watemda wabanati. Mahakna mithoi mihenba henmanbagi wabani. Chausilai senadaba yarakte. Laiba pumnamaki mit ase machanupida thamkre haina chongsanana khanjai. Maiba maibi khutlau yengba haibi pumnamak PEESHUMLEIgi tumgi punsi phajana phawi. Phamnaiba achobagi loinabi oini machanipagi mapal chani phawi. Seksingadaba ama haibabu mina khangdaba thanungi maisada mamaida tamthina wagadaba lei. Asigumba laiphaw asi masada khanghanba yabasu nati. Khanghallaga karigumba atra ama thokpasu nati. Mapa mamanasu laiphaw asigi atra khangba amadi kari oirakba yaba wakhalna lamba phangba nati. Pumnamak laina tambani haiduna laida sinaduna thamjakri. Awang thoiga chongsanaga mamanabu oina hawi. Chongsanana hallabasu yamna hande. Itaw magdi sanati. Sanabasu yarambani mahausana itaw sanaba haibasi. Lengmanaba haibatani chahi sab managani haiba leite. Makhoi ani yamna chanay thazanay.
Maraybak manadabana sagolda haikraba chongsana asi ningthau lausangda pham achaubadi oidi sagol lakpa haiba aphawba oza amadi oi awang thoi lakpagi sagol pumnamak mahakna lakpibani amasung mahaki kanglupta taba lami pumnamaki sagol lalon amasung sagol lawlangda sanabada changba pumnamak mahakna tambibani ningthauna masak khangba oidunasu chong sanana masana pham achauba naibagi mahutta sagol lakpa ojapurel oina manakta mahai tamningba singna laibaduna yamna henna pamjabana pukningda pendaba amata leitana punsi lemjai mathau tawruraga mayumda hanjindaduna machanupigi kumhai yengjaraga senazaba aduna pensai lan ayamba haiba mathawna phabada phawriba chong sana PEESHUMLEI senaba mali oibada nungaisari ningthau loisangda wa oina ngangnaribani chong sanasi machanupi khanbada nipa thokpa ngamji awang thoi chahi nipugi maya oiri mayum pandana hanuri hainari masanasu ahal yamna oisaningi mayum pandrabasu pakhang oibagi wakhal laitaba dawna tawi madunadi mahaki punsigi sajat amasong apambaga chanabagum tawrami ningthau pam haibana luna tawi thabak pumnamak sinai mana luchingba lanpham mai pai lan tawdaba matamda mangonda sinaba leiba wayen pumnamak phajana matik chaba utuna pangthui pana asauba ama mangonda sinaduna lakpa hapli sahi ahum henkri mayum makai pandabagi yumban kaibanda ahoba lakpa mayam ado nahan makai khanglamdi hausikti khanba hori masin manaw yami matay masingna yengbi mayamba manaw singna pokpa macha singna mateng pangbi haina khibanina adum khangi ningthau laini haibadu chumba tari lakpa awang thoi khwaina saman khangnaba wang thoi ahal laman singna wang thoiba asumna kobiba ningthau yathang amana wakhal paring anauba amada khanghaudana chamamnari nongma achikpa tanja amada ningthau pam haibana wang thoida hangi thoina nangna yum pandabasi karigino wang thoibana khumsai nanai gi maram thoidokpa leizadi yum pandabasina thogal nungai gadra khansaduna leizabani sanaya thang makha thai asuk kuibase yum paningbadi leibidabra kana gumbi amatta haina singnaba natraga khangna sanaba leikidabra sahi adum yam sinkrani hanuba kaurani matam na thokhiroidra wang thoina makha tada hangatchai ngahak tumina leiraga sanaya thang tawthari thoiba wakhal amada nangi yumlep sar leiraroidra atopa aruba khwaidagi luba wa amana leibak wayengi pham achauba pubada nama hangbase phatti hanjin pham khangdaba mini khana kinini yum panaba tawsi nomani nisi wa arepa khana sikho wang thoi khumbam khangdana ngak nona ningthau khurami aduga hangatli ngasigidi nanai ai hansarik makha sanaya thang karamba ningthauna khumbagi mahutta wang thoi lakpagi maithong yengi amasung apenba poi sariba wari adugi kanabado lakpagi maithongda mayek sengna iri yari chatlo haina thadokpiri wang thoina khokap khara thokibata mangairi ningthauna amukta mikup ama lakho wa amatang chitha hauri haina koksili wang thoi amu changsinjai nolukna lepi sanaya thang makha lai thoiba tumadi yaroiko nang aigi pana pambom oirabani wang thoi karisu khumdri nong mangdana akhak arau tabako wang thoi lakpada sanaya thang asiki chaithengna yeiri wakhal khanpham khangdana mayumda halai wang thoi lakpagi sanaba marup yamna lei magi damak siba ngamba magi matung inaba lei mahakna pamsarakpa matung inna mahaki sanaba thajanaba kanakumba amattaga nungsi nungon pakhang leisabagi wa
ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯛ ꯁꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ, ꯈꯦꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯪꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪ ꯑꯀꯟꯕ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯣ, ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯟ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯔꯕꯅꯣ ꯍꯪꯅꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯒ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯒ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯃꯝꯅꯕꯗꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯨ ꯀꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯀꯥꯔꯛꯇꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯅꯩ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯀꯣꯝꯕꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝꯂꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯨꯝꯂꯩ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯅꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯗꯁꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯪꯅꯥ ꯂꯪꯖꯤꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯆꯣꯡꯁꯅꯥ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝꯂꯩꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝꯂꯩ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯐꯪꯖꯈꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯨꯝꯂꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯕꯤ ꯇꯔꯨ ꯇꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯤꯁꯨꯝꯂꯩꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯨꯝꯂꯩꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯏ꯫ ꯈꯕꯧ ꯂꯥꯡ ꯆꯪꯂꯕꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝꯂꯩ ꯀꯥꯎꯕ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝꯂꯩꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯦꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯍꯤꯗ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝ ꯐꯖꯕꯤ ꯇꯥꯡꯏ꯫ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯅ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯆꯍꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯕ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯍꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯦꯠ ꯆꯥꯔ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯤ ꯂꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯈꯥꯕꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯂꯦ ꯅꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯇꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯧꯇꯝ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯎꯄꯥꯛꯊꯣꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯥꯡꯐꯝ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ ꯃꯨꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯈꯧꯕꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯅꯔꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯤꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯐꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ꯫ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯨꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯂꯣꯏꯁꯪꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯀꯩꯕꯥꯜ ꯐꯒꯠꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯕꯨ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯍꯧꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯕꯧ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯥ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯈꯕꯧ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯎꯔꯤ꯫
ꯈꯥꯕꯧꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯈꯥꯕꯧ ꯂꯥꯟꯐꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯔꯣꯜꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯅꯁꯨ ꯊꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯈꯥꯕꯧ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯈꯥꯕꯧ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯕꯦꯕꯥꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯦꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯧꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯤꯡ ꯄꯤꯡꯗꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ 50 ꯐꯪꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ, ꯃꯐꯤ ꯊꯣꯟꯒꯅꯤ, ꯃꯤꯅꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯐꯔꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯉꯥꯛꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ 50 ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ 50 ꯂꯧꯏ꯫ ꯑꯇꯩ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯊꯣꯏ ꯑꯍꯦꯟ ナꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯧꯏ꯫ ꯀꯌꯥ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ꯫ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯃꯩ ꯏꯊꯪ-ꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯏꯁꯪꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯈꯣꯝꯒꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯆꯣꯡ ꯁꯅꯥꯒ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ 50 ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯇꯥꯏ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯀꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯀꯨ ꯃꯃꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯃꯀꯨ ꯃꯃꯥꯛ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯧ ꯂꯥꯟꯐꯥ 50 ꯃꯊꯧ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯕ, ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯐꯤꯗꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯅꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯟꯅꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯥꯕꯧ ꯂꯣꯟ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯊꯪꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯕ, ꯄꯜ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯅꯞꯄ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯕꯥ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡ ꯂꯝꯃꯥꯡ ꯇꯨꯝꯍꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯕꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯈꯥꯕꯧ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟꯐꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯗꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯄ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ, ꯂꯥꯟꯐꯥꯁꯤꯡ ꯅꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯝꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅ ꯈꯥꯕꯧ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯍꯣꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯕ ꯁꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯆꯩꯔꯛꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯒ ꯊꯥꯖꯟꯗꯦ, ꯀꯤꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ, ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯔꯛꯀꯤ ꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯕꯥꯞꯅ ꯁꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫
Ningthouna khwaidagi taningna ngaiba pau karino haibasi leibakna angang ahal nupi nupa khaktana khangi. Ningthou pamhaibana matam khara panbasi mapangal kanna pali. Maraibak mara chena ngakpada natte. Miraibak yumlomnabanasu yamna ikai khumnana panbani. Masi thoknaba hotnabada kaya waba haibadu wahaina mapung phana phongdokpa khara wana thokani. Pangal kanba leibaki ningthou pangal kandaba yati. Wayal thauda akanbi khuthaga loinana tawdaba yati. Masi thoknanaba hotnabada ningthougi pauktak pinanaba mitna kong oinanaba thazaba yaba mi amasung misingi ahongba aronba loisang leitaba yati. Ningthou pamhaibagi sagaigi matengdi leitri sagaina mari matana piba pauktak amasung mateng lawba jumdri haibasi pamhaibana ningthou khubam phangbadagi lepkhrabani. Adubu pamhaibana mari mata sagai thiduna hatli mahangalli haibadi natte. Mapabung ningthou sarai rongbana mahakpu pokpada hatki tawkhiba madugi kibana chingda maramda thaiduna chawruba pakhang pharaga ningthou macha oina halaktuna sakhangnarakpa pamhaibana kawroidaba dasani. Sarai rongbana nongka khraba tungda ningthou khubang phangba pamhaiba maitraba ki itihasta sauna urong thinba yeknaba ngamba ningthouni. Pamhaibagi mamangda angamba oina phawriba wangthoiba lakpa phawbaga masagi magunga phawbana watli. Mahaki khwaidagi chawba magundi ningthou pamhaibana pamdaba thabak tawdaba thazaba manghandaba asini. Atopa magun amana mahaki thazaba manghanba kanagumba amabu mahakna ngakbidaba. Maram sigi mahakpu yamna tamthiba hingchaba gumba mini khanba yamna maitrabakta lei. Adubu ningthouna yai haiduna laludaba mida mahakna khak sathide haiba magi mingjat asina mahaki ukalni. Kari kari gumbada mahaki akanbi saira ningthou mangna tabadaki. Adubu magi mathakta pendaba singna wakatpa pamhaibana ita tadaba kum tawi. Maram asidagisu marak marakta pendaba mi singna lakpabu saudi ningthouda sawi. Manai chanba henmalli nongma ningthouda soglakani haini. Wangthoi lakpa chahi yangkhai nangsilakli lakpagi PEESHUMLEI chahi 38 mapung phari. Macha phangdri masida wariba nungaitriba kana kanano. Wangthoi nungaiti PEESHUMLEI mamitta mapi tana nungaiti. PEESHUMLEI mama mapa nadi onthokna hakna ningba kai. Thazaramdaida maiba maibi singna PEESHUMLEI machani pagi mapan chani haikiba lei. Adubu mayum panba chahi 8 surabasu mamitta macha udabana maiba maibigi laiphau lalabra jingnaba haurai. Marup mapang mari mata pumnamak PEESHUMLEI gisu nungaiti lakpagi yumlep sara laihoroi dori haibagisu nungaiti. Lakpada onthokpa pautak pisinba misu yauri. Atopa nupi amasu thirasi nipadi taragi mapuni. Mahakna taningdi tadi. Mahaki phiripti kaidri. PEESHUMLEI bisu mana khangna pamna laukhiba natti. Macha udabagi nungaitabadu leirabasu atopa nupi ama amuk thibagi wakhandi mangonda amuk poklo uyatri. Kanadasu haidoklaroidaba mahaki thaudok ama leiki. Matomda khangba nattabanina mana lithoraktrabasu thaudok aduda mari lainakhiba amana adum lithokadabanina lotpa yaroi yabasu yarakti. Wangthoina chahi 10 khara helakpa matamni. Sagol tongba mukna kangjei thangta tamba haurakpada mahaki taminaba mamanaba amaki machanupina mangonda sap tawki. Sab ado mahakna masada palaba satokpa yadraba tingjil makni khanduna lauki. Tamthikraba sabni nayum palabasu namitana cha uganu asini. Thaudok adugi waridi sangi sangna libagi kanadri nupi aduna mingonda lirakpagi machangidamak laurasi. Launa lainasi hainaduna matam khara amana amabu udraka leiba ngamgadawbugum tawri.
Wangthoina nupi aduda wasakhanki mangonda laitrabasi macha uba phangdana mangi haina nupi adunati wangthoida adugumba wasak sa'u haikidi. Mahai tambana kansilakpana wangthoidi mayum panbagi wakhaldagi khajik handoktuna nupi adu unaba chatri pau phaunatri. Amaromdana nupi adudi ahal lamana atopa wa loinarakadauri. Wangthoina chelasi haizai thawoina tabidri. Nupi adu mapi tana ahal lamangi yathang inkri. Aroiba unabada thamoi songna sap adu tauki. Matam aduda wangthoina sap adudagi nathokpa yararoi khana tuminna laiduna thamoida satokpa yadraba tengumna yoktuna thamki. Siba chenaragani mahakna thasei. Mahakna mayum panbada pukning changdabagi maramdi thawdok asina oiba yai adubu. Mahakna di kanadasu wafam asi sandokna liraroi. Pisumleigi punsi hiram ayamba mina kalakne. Mahakna wangthoi lakpagi loinabi oiduna laibada pendaba karisu leite haina unai. Tasembamak yamna harauna pena lei. Ayamba nangaknaribani chahida mapa masa kumbani luhongba chahi taruk taret shurabasu mamita macha udri. Mapur oibagi phang mingchat pumnamaki arumba thaudang masu yaribani. Angakpa nupini khwaina ngangnaribani. Awangthoini masida khwaidagi ngakliba peliba. Yum phazana pui mapur oibagi seba phazana tawi wahai mikyeng asauba akhaba. Sizinadaba lemna ingna panba imung ama iba tarabati. Wangthoi pisumleina paliba imung asibu khangba minadi lapna chatnararoi. Amaromda yenglagadi pisumleigi punsisi kaisum sangda leibaga manari. Lakpadi yumda irei leibadi natti. Mathau silli kojat chatli. Loisangkai mi makhal unai. Pisumleidi yumdagi hendokpa leiti. Maga sagonaribasi mama gumbi manem gumbi hanubi kharatani. Makhoi adugi maraktagisu magi hipna chanaba aronba haibadi. Mi atai sangdaba kada changlibi haibabu. Mamagi madon thokbi. Hanubi asitani. Lakpa nattaba pisumgi achet akom khangba. Hangoinadaba mi anisuna sinthaningai leiti. Hanubi asina loiri. Hanubi asida pisumna abokcha kause. Magi matung induna lakpanasu abokcha kause. Magi kanasu leisadabani amadi imari amasu pisumga leisabani. Abokchana imung asida nungaina lei. Minai sunati mapu sunati thoidokpa thak amani. Angakpadi lakpanabu abokchabu yamna thasei. Mana pisumbu senabasi pisumgi phananabasu oi aduga. Maongdi lakpagi yengduna senabi haina thazaba yaba praman yamna phangi. Maga laminna haubada pisumda akaiba lakloi khanjana pukning lumna mapan thokchai. Thawdok amuk anirakta abokchana pisumda ngangba lakpana khanghandana nasona taba phangki. Mahakna imung asida lairibasi pisumbu senabibani. Maduga loina na lakpagi isat mingchat karida sokhigatake khannasu warak watem tawbiribani. Abokchada laukhatningai oiba kun kaya lei. Mahak lainingi masanali wahai wata bebar phazai. Achauba imungda chaurakpani mabu pokpa mapabungdu ningthaugi angamba oirei. Mana mathum yamna charami. Pazing phiral thelami haidana marakda chakthokna pali. Magi napal haukrabati lakpasu pisumbu mamit khatnaraga tumina leinai. Madu toina taubadi natti mangondagi wari tabagi kanaba kaya sulai. Mana urak tarakpa pumnamaki wari maraktali. Lakpagi animakta pukning lausing oi kanai. Pisumlei dos kun pumnamak matana khaktana khangbasi. Laibang panbagi manungda abokchadagi henbinaba leiroi. Pisumbu pokpa chong sanana machanupigi maramda khara khangi. Mangondagi hendokpada mama kombina khara amuk naksinana khangi. Mamaidadi abokchana ihen hena khangba haibadu oikri. Wangthoi lakpa monrangda taurakpa kuiri. Amaromda Ningthoujam heiba machagi makhutta nongakri. Khongpham adu mahak chathaude.
ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯂꯝꯕ ꯑꯉꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯧꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ, ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯀꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯣꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯥꯔꯊ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯜꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯅꯤ, ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯧ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯁꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯤꯁꯨꯝꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯃꯨꯠꯄ ꯃꯩ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯩꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁ꯭ꯋꯔꯒ ꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯈꯨꯠ ꯇꯠꯂꯤ, ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯥꯜꯂꯛꯀꯣ, ꯅꯔꯟ ꯇꯤꯟꯅꯅꯨ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯙꯔꯃ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ, ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯉꯨ꯫ ꯑꯕꯣꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕꯅꯤ." ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯨꯝꯈꯤ, ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯁꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯁꯨ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯄꯤꯁꯨꯝꯒ ꯈꯣꯡꯗꯥꯅ ꯆꯤꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯗ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅꯗꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯏꯔ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯆꯃꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯕꯨꯛ 3ꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯂꯩ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯨꯝꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯈꯪꯉꯤ, ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯈꯤ, ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯒꯨꯝ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯅ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ, ꯄꯤꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ, ꯀꯣꯡꯒꯣꯟ ꯇꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ, ꯃꯪꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯪꯃꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯛꯇꯝ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯁꯛ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥꯅꯗꯤ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯤꯁꯨꯝꯅ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯪꯒꯦ ꯈꯪꯒꯦ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯟ ꯈꯥꯕꯤꯅꯤ, ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯇꯩꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯄꯤꯁꯨꯝꯅ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯪ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯕꯣꯛꯆꯥꯅ, "ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ,
ngamida haina thabakta khutumna suzaki pisumna chamamnaraba migi mon makhada thamliba athauba thang aduna pakhang aduda yangi chongsinakhiba pakhang adu masangakjabadi lairadana hapiyu ai penjagi haina mathabak longni yakhiba abok chana masa sokani sokloi khangdana chensillaga pakhang adum kanduna thamkhiba pisumna handu u hanubi nang suha lura haina thangi kadam tauba abok chana langanu mitani imung sigi ijat khallu haina khonjal pikna pisumna ngangba pisumna wan thaduna taba mikap thoglakpada nipasi leiramdaba abok chana pisum kolaga kappa ngaihak leiraga anemba khonjelda pukming pawminnaba isu sidi kanasu khanglaru nipase amuksu laklaroi nanga aiga khangani napi narol semzilu isu ibhen tumsi asi haiduna abok chana pisumbu nungsina konbiraga ahingduma tuminakhiba wari matek asi mi ahumsi punna khangminnakibani pisumna wantharingaida abok chaga pakhanga kari hainakhiba karamba pakhang aduna yumdagi thokhiba wari matek aduda pisum yaudi khangdi pisumna thang thirakpa athiba wahaina chaiduna pakhang hatki thawranglakpa matek adu abok cha changlaktrabanina khanghaudi pakhang aduna matumta khangba matang ama laikri pisumna isisina tumduna lairingaida matang amada mikap thoglakpada thokpa matang adu makhoi ani khangminnari pumnamak asigi mari makhong langla langjil khazikta phoba lakpana punsi chupa khanglarui maramdi matam aduda mahak ningthouga loinana arapa chingnungda aruba salangi marida akanbi thabak tawki mahakna chokthana wana aram khawrangna halakpa numit amada pisumgi masa wai sangdabagi nungaiba paw abok chana tamki abok chagi paw adu tabada lakpagi maithong karam tawbagi khangdaba yadaba abok chagi mathau lei paw aduna lakpabu nungai hanba yai sauhanba yai saubudagi sibasu yai sidraga mi hatpa yai harau manbadagi siba yai natraga taibang panba asida mahakna thazagadaba mi amata pot amata wasak sap amata leitri khanba yai madu hanubi asina khangni lakpaga pisunga lairiba mari panariba yumbal khwagi mawong natti khara topi thajanaba amati punba masagi wakhal mityeng pumnamak animaki oina masa masabu ikai khumnaba amadi imungi apunba mingchat izat anida kathoktuna thamnaraba yumbani macha pokti haibagi atopa nupi amada hanna yengdraba lakpani pisum lakpisu adumakni abok chagi wa taraga lakpana ikhang khangna soidraba abok cha hairami makha tarakpa wahang atu harauba nungaibadi natti mahak tawsinnaba haibadi nattabani maram aduna mahakna harauba uttabanina haraude haina lauba tai thangai sengna asa tawfam thokpa phibamdi pisumlei masa wai sangdri haiba mahak yamna haraugadabani mi uhandana nungsibiba penbiba phongdokpagi thabak pumnamak tawbigadabani abok chana thazaramba anigi manungda ama chumi masi magi nungai ningai natti mahaki ahan hanba thodangdi pisumgi macha tekta kaidana pokhanba macha ado chawnanaba yokpa semma marakta lakpaga pisumga kaina handana thamba asini ani asi kaina handana thamnabagi upaidi imong asida masa masagi mingchat amasung izati wakhalda ani makpu luphanba asitani haina mahakna lakpa haraudri pisum khangli pisumda khwaidagi akiba mawong amadi lakpa mangonda luna tawsilakpasu tawdi thina tawrakpasu leite
Mahakna sauduna pisumbu hatokpiba phawbada pisum pengani. Natraga masa matomda sizarabasu mahak yamna nungaitabadi tawraroi. Mahakna sige haina leptabadi mabukta angang adugi khanbani. Angang adugi mapa kanasu oirasano. Soidabi mamadi mahakni. Miyeng amada yengluraga mahak landi. Mahakna kanagumba nipa amada wakhal thamoy thamluba leiti. Ahing amagi thawdok aduda mahaki maral iray laikidi. Pakhang adu mahakna hatlabani. Masasu sizaragadabani. Abokjana imungi ijat haiba. Mantra amana sumhatpiduna pakhangdu sikidri. Masasu sizadri. Ahing aduda masana masabu hatokjaramlabadi. Masagi mingchat izat kannaramani. Lakpagi mingchat izata karibu kairamgadagi. Maduna henadum paramgadabani. Asumna khalaga abokjada hena sauningbagi ihau laktuna. Phongdokpham khangdaba kanthi tawrei. Asigumba kanthi asigi kanaba yamna leiki. Masabu lanjade khangjabadagi thoglakpa kanthigi saphusingdu uraga lakpagi mapukningda hek khanthare. Aigi wakhal asibu lalabra mahak sibu mara leizadabra. Khana nainaba yadaba hiramni. Lakpa wana khangi. Pisum nungaiti. Wakhal makal lamde. Thoidok hendokpa wakhal amasung. Thaunana mahakpu hinghalli. Amasung. Tangai phadana oidaba yadraba mama adu oirage. Thoklaba pumnamak thengnagi achumba amadi ju paibagum pairaga leplagi. Jingnaba anigi maida lakpana chakpasidagi thauna lakti. Thaunagi ona tainaba ayamba phirep lawba ngamdaba tangkhai siba haiba dasa adu phangni. Marak marakta masana masabu ningda tawjai jingnasai. Aisi nupina sumkraba hingna siraba nupara. Asigumba sontarakpa wakhal asigi masana tabani. Haina khanba akalaring masada natraga pisumda asengba adu phawbadi khak lakti. Madugi amata ngairaba maramdi mingchat izzat. Janabi matung ina pisum lakpi masa wai sangri haiba khangba numittagi. Akhang ahay maiba maibi kutlaw palaw yengi. Pisumgi mapamnabu yamna thawai yauna cheli. Abokjagi mityeng khongtang khwaiga manadi. Magi panafam yamna nakai seengna lay haidok haizil layte. Pisumgumna mahakisu mahakna achumbani khanba ama chetna pai. Kutlaw yengbana hay. Nipa pokani mapok mayi phay mapa mamaga yeknay. Pau asi abokjana lakpada sunanaba tamli harawgadaba saruk adumak khanghalli. Matam hauzilakpa khanghaudi pisum mamita machanipa phazaraba ama uri. Lakpa matam kharagi matungda machanu sibagi tharina pulli. Angang adugi angakpa nilani mamagi manakta iray lainingdi mapagi manakta laygadabagi tahotnay. Pisumna kupna senariba asi angang adu lakti. Lakpa buni, lakpa na angang adu luna tawbara tawdabara. Mi laytaba matamda haibadi angang aduga mahak kada ngairaba matamda angang aduda mahakna karamba miyeng yengbagi tasengna nungsiribra natraga tawsinnabra asini. Chahi yam khatuna chawraklaga kari thoklagadagi haibagi wana lapthokri. Hauziki mikuk khuding angang asi senaba tai haibasi pisumgi wakhanni. Abokjana hingliba makhaisu pisumgi wakhal asida. Chumnada angang poklaba matungda mamada yengba milyeng asi jeksinna senarambani. Mahaki siramdaigi mikup haubada atay ama khanba tawdana. Abokjana imung asi ingna akaiba thoktana panhauba haibasina lining oiduna laikibani. Mahakna siramdai phawbadi awaba akiba adu tamthiroidawribara haina mabukta khajiktang komthokpa yaba matang uki. Mahak mapung phana khuya tusitrabasu yamna mak nungaitana sikhibadi natti.
Mahakna leikidabada pisumgi oina yamna mangzai. Amaromda angang asi masu maben changdana senagadabani. Mahakki ngakpi senbinaba pauktak pibinaba kanasu leitri. Amaromda khwaidagi maru oiba wadi tamthiraba ahing amagi thaudok aduda amatta ngairaba sakhi abokjani mahakna khangba ama pisumda hairamdi. Pisumnasu hanghaude. Nongmatasu wafam adu hogdoktuna wari sanakhide. Tauba makti pisumna nai mana wari saba hogdoklabadi hanubi aduna kharadi soidana hairamgani. Yamdrabada pakhang adugi maramda nang oiriko ngamida. Haikibadu pisum tahawi pakhang aduna satkraba matungda makhoi ani tangairaba matamda pakhang adu amuk halaklaroi simasu haiki. Wari matek asi abokjana jenakhibagi mangba tongba ani khal thamduna matam sangna pisum hingkiba tari. Jong sanagi nupi kombigi mabung ama mahakka pokminnabadi nattaba. Mapalgi machanipa kwaklei. Charai rongba ningthaugi lanmigi luchingba oirami. Matam phagalakpada lanphamda sikri mahaki nupina masawai sangdana leihawbani. Chingnaba amadagi lal adu changkhinu haina mari matana khamba yakidi. Mahaki nupina matam khara leiraga machanipa ama poi. Macha adu mathada konba phangdana mahak leikidri. Angang asi amana amuk yoktuna mafam khangdana khara chawkhalakpadagi. Charai rongbana konungda yokki. Mana luna tawjakhiba mahakidamak mathwai thakiba. Manai athawbagi machani haiduna konungda angang oringaidagi chawrakpani. Ningthau macha makti natrabasu luna tawba angang oibagi sajat wangang loinana pakhang phari. Mayumdagi maming ningthina tholaktabagum tawi. Hana khwaina mayumda khanarakpa sanarei haiba ming asi hendoktuna sana jawba tholi. Khwaina sanarei thonbadi sanarei machu mali. Masak phazai haiba gini. Konung yoraga hongkibadi sanarai haiba ming asi nipa mandi sana jawba kausi haiba. Matna khanakibani. Sana jawba konungda lakpada angang oiri. Khara leiraga charai rongba nongkha khiduna maza ibungo pamhaibana pali. Masa nali isai jagoi pami haiduna sana jawbabu isai jagoi loisangda sinai. Mahakna isay sakpa wa ngangba nipi nipa animaki matau malhanba ngammi. Nupi saduna chatpa jagoi sabada nupi magna ikay ba makai pakchay phazay. Mahak jahi kuntharom suri. Adubu khangdaba amada jahi kunmuk suri hairabasu thazadaba tawrui. Jagoi isay loisangda maitrabaki pung isay jagoi thawai yawba makai pulli. Tasengba makti Pung isay tamak tawi atay thabak tawdi haiba mi thibada tangi. Loisang kabasing asi atopa mathausu tawba ngaktani. Ningthau charai rongbagi matamda jinglon wangmadagi lakpa lainingi amami tadri. Mapangi Brahman pandit sing khara changlaktuna konungi loisang kharada awonba amati purakpa hauri. Laibak sarasana khangnaba chatnaba yaba icheldi amata hawdokdri. Ningthau charai rongba panba matam asi martrabaki yamna satheng lan thengnaba matamdi natti. Maitrabak manungda salai phana masel amaga takhainaba hotnabagi irangdi kalli. Konung toina hongbagidamak charai rongba maming chati. Mamai thangdadi lan thaiba haiba ningthauni kanagumba akhang ahaina charai rongba bu hai. Landa maiti danaba, thaina hotnabada, hainaduna, sendrang makna tanabasu jeli. Masina aduk hainaba haibaduni, charai rongbana konung toina hongbadi iphat phatabanat. Laibaki mapampumna makta mahaki mami tahanba amadi mamaida macha haktakta. Maitrabak amata oina punsinbada mateng yamna panglay. Mahakna matam khara konung oina sizinaramba mafam pumnamak. Sangay yumpham haiduna ngakduna thamlammi.
Sangai yumpham-sing asida aruba laigi haibadi ibudau pakhang-bagi yathokpham oi haiduna ikai khumnana chatli. Karigumba lamda sangai yumpham haiba mapham lairabadi maitrabagi mi-singna mapham aduda matam amada natraga amada ningthau konung matam kharatasu oirami khangnai. Adubu sangai yumpham kauba mapham pumnamak jarairong-bagi konungni haibadi yarui. Tasengbamakti konung toina hongganba ningthau-singna sangai yumpham masing hena thamlami haibadi kaknarui. Sanazauba isai jagoi loisengi thabak puba kuirakli. Yumda haibadi magi mari matagi koluptagi angang oina thoklakpani. Adubu konungda yokpa oibana pitat patatpagi maong oikhidri. Lairik mayek chatpa hauna longchat khangba pung isai haiba. Pakhang masa onthorakpadagi chahi kunthra suramdaigi pakhang sari. Haina khangnaraba phauba asida mari mata singa tatnadi toina mayum chatli. Mahaki mari matani haibada lemjabanina mahakna chatkibada mari mata khangna changnaba singna mabu luna tawi. Khanghaudana sanazauba mangkhri sikhinakibagi maongsu khangdri. Kanagumbana mahakna karigumba langla langjul ama pirambagi pau tadi. Isai loisangda awabu oinari. Manggadaba numit kharagi mamangda sanazauba matomta phi mayom ama puraga hek chatpa ukhi. Kananasu mahakna chatlibado kadaidano kana unabano khangdi. Mahaknasu chatliba adugi maramda kana amada khanghanningsdaba leitabanina khanghanlamde. Taibang panbada sana zaubagi mari makhong kanasu khangdri haiba yari. Mahak maitrabak thadokduna chatkari. Kadaida chatkhiba makhiba khangdrabasu chatkri haibasi hanubi amatangna khangki. Hanubi aduga mahakka yamna naknaba marini adubu hanubi adusu mahakna makhiba chahi amagi manungda laikhidri. Asengba pau jab saba khongul sana jawbgi maramdadi sana jawba matomtana khangjaba nattana atai khangbinaba leitri lauba yari. Pau asi wangthoi lakpagi imung yaukhidi yaunanaba maramsu leiti lakpagi imungda sana jawbagi maramda karisu khangdi. Khangningbasu pokdi lakpana konung kabada isai loisengi pau asi tadabadi natti. Taragabu kari taugani maga isai loisanga naknaba mari kari su leiti. Mayumda mahakna ningthauga loinana jingnung changluraga halakpada loisangdagi sanazauba mangkhre haibasu mahakna pau adu tamduna khanarubagi maramdi leitabanina matomda khanglaga puklungda thamki. Khwaigi oiba leikol leikai yamna michang mithong leiba imong oiramlabadi sana jawba makhibagi pau asi wangthoi lakpagi imongda tum khanglampham thokpani amadi masigi maramdasu wa khanarasu khanaramba yabani. Lakpagi imong asi chumnata leikaidagi yumlonabadagi lapthoi haiba natte lakpaga pisumga warim watkoi kaya ngangnadi. Midyeng amagi matung ilagadi yamna chikpa warem ngangna gandaba lemba tanaba mi ngaktana leiba imungni haiba tai. Maram aduna isai loisangi pau asi imung asigi mipung thungnai yaudabani. Kumna amuk thizalagana pau asi khangdabadi mamaidadi pisuma tomtamuk tahauti. Abuk jana pau asi khanghanbagi kanadi. Pau asigi maru oiba thagdok asi ma yawi amasung sana zaubana maitrabak thadokduna chatkibasi aroiba raidi mahakna takhibani. Maram aduna masana kupna khanglabasu khangdrabasu pakhang ama mangkhrani ukhroi haibasi pisum khangi. Pakhang adu kanano abok janadi khangi. Abok jagi kari marino karamna mangki kadobano mahak ukhroi haina hanubi asina amuk thauna phazana haiki badugi maram karino. Pisumna hangingkhidi madugi maramda phana phauba pisumna pamjakhidi. Halaklaroi haibaduda pisumgidi matam kharagi oina wari adu mahaki pukningda thupjenkrabani.